Bueno, felis meinta pa un i tur. Nos ta kontentu di por te i un bia mas awe meinta huntu ku rumannan aki nan na Zona e Trompèt kaminda nos lo bai studia òf kontinuá nos seri ku nos ta bezig kuné. Cual ta intitulá, awe nos ta e par cuater, intitulá Churchianity versus Christianity, unda e sefta ta tuma lugar. Esey ta e ke tu bay e seri, esnan cu no a volge for di principio, for di part uno, mi ta recomenda bo bay wak e part un, wak e part dos, wak e part tres y conecta E lokual ku bo a skucha awe ku e tresnan anterior. Pasobra nan ta importante i kada i den kada un tema m'a trata algu, puntonan, mi no por bai ripití nan, dus p'esei mi ta bisa wak nan, anto e ora ei lo bo lo bo komprondé presisamente de ke se trata. Alright? Pero laga nos tin un palabra di orashon, anto e ora ei nos ta sigui, laga mi wak algu akinan, si. Sí, laga nos tin. Ok, nos ta bai tin un palabra di orashon, asina nos por drenta. Laga nos resa. Tata di amor, awor Señor, ku bo palabra ta bai wòrdu abrí, Señor, nos ta bai studia bo palabra. Permití, Señor, ku nos paña un bista kla, Señor, di bo boluntat, di kiko abo lo ke pa nos awe komo bo yunan hasi den e último tempu aki. Kon nos tin di prepará nos mes i prepará otronan. P'esei, o Dios Tata, ku bo Spiritu Santu guia, segun ku nos ta studia, segun ku nos ta lesa kada un teksto, kada un versíkulo, kada un sita di Hermana White, Señor, ku abo por habri nos mente pa komprondé e teksto òf e sita manera abo lo ke pa nos komprondé. P'esei, Señor, kita tur strobashon, algu, kiko ta, Señor, ku por stroba e mensahe di yega klaramente na nos mentenan pa hiba nos na un kombershon berdadero i un preparashon berdadero pa ku bo pronto binida. Ta ku nos, Señor, e rumannan otro ku tin ku drenta, apurá nan pasonan, i asina, Señor, nos por tin un dushi estudio guiá pa bo Spiritu Santu, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Ok, promé ku mi bai den e tema, mi ke pa un ruman a yuda mi djis lesa kuater pida kos. Pida pida kos chikitu, eh. Ok, tin un ruman ku kier hasi esei? Lesa djis un par di kos chikitu? Un ruman, rápidamente. Ok, pa mi hasi un ilustrashon kortiku. Sí? E ruman duna mi. Ok, bon. Awo, nos ta bay drenta. Kiko e muchanan aki ta bisa, hermana? Mi no ta wori, Dios ta na control. Ok, dus mientras tanto, kiko e ta mira den camera? E ta mira e ladron ta bini, mirando e ta busca modo di drenta di bentana. Despues e ta mira den e otro camera, so e ta den camber, eh. E ta mira kon e ladron ta bai ku su flat screen ku el a kaba di kumpra, ainda en kaba di pag'é. Dam, el a kaba hasi kompras na Mangusá Hipermarket, sinku shen li kompras, ladron a kue tur, wak e fishidèl blo bashí. Ok, despues e ladron ta bai ku e fishidèl tambe, riba dje. Anto e ta bisa, e e no, pero ta ta tur mi sèn. Awor kiko e e e muhé ta bisa kiko e muhé ta bisa? Pero e ladron ta bayendo ku tur kos den kas. Ok, pero e ora ei e ladron kiko e ladron ta bisa? E ta rospondé bèk o. No wòri hermana, Dios ta na kontròl. Ta kas di Dios. Kas di Dios e ta. Ke men no wòri, keda rùst riba bo kama basilá. Ta kas di Dios. Ok, kiko ladron ta sigui bisa? Profesia mester kumpli tòg. Ta trigo i bagas. Asina e ladron ta bisa e muhé. Kiko mas ta sigui bisa? No wòri, hermana. Mi mes a bèl polis kaba. A sosegá numa. Mi mes a bèl polis kaba. Sosegá numa. Ok, ban sigui wak kiko e muhé. Awor e muhé a bai sosegá, bai en su kasá. Kiko e muhé ta bisa? Lami drumi bek paso Dios mes lo handel pa nos. P'esei, M'a bai drumi bèk i no a alarmá alarmá mi mes. Ta Dios su kas, e mes lo sòru p'e ora ku mi ta drumí. Ok. Awor, e ladron awor, ke ta bisa? Ha ha ha. M'a haña carte blanche, carte blanche, i no ta tin niun hende pa spièrta, niun alarma, nada. I e doño di kas mes no a hasi nada. Pues awor mi ta bai ku tur kos, esta dushi. Awel si. Awor, nan a wake up. E ladron a bai ku tur kos den kas, pero awor ku nan a realisá ta kiko? Ta lat. A mir'é? P'esei prevení ta mihó ku lamentá. Awor ta spanta. Pero e por a yama polis, e por a wake up bati alarma. Paso ta un kos ku no ta klòp. Ki mishi un hende den bo kas ku no ta ku no ta bo kasá, no ta bo yu òf un hende ku aba laga drenta, sino ku a kibra drenta. A mir'é? Des ku e ku e ilustrashon aki, mi ruman stimá, e ladron aki, manera ta bisa den Juan dies, versíkulo dies, e ladron a bin pa hòrta, e ta yama enemigu, esta diabel, ladron ku a bin pa hòrta, mata i pa destruí. Ok, dus e ladron aki no ta nos amigu, pasobra e no tin kunes kuantu sèn ba saka pa kumpra e e e e e e televishon, e no ta wòri kuantu sèn ba saka pa yena bo fishidèl, e ta kue bo kuminda, bai ku bo fishidèl, kibra bo bentana, E e no tin kunes ku nada, pasobra el a bin pa hòrta, si bo ta den su kaminda e ta mata, i si bo ta sigui persistí e ta destruí. Dus e ladron aki ta ladron, e no ta nos amigu, e ta un akusadó, manera Beibel ta bisa den Revelashon 12, e ta e akusadó di nos rumannan. Kimen di ningun manera nos no por mir'é komo amigu. Right? Pero ki mi ke ilustrá ku esaki? Ok, of ki mi ke bisa pa ku esaki? Awe nos ta bai studia ku Dios su poder, nos ta bai yega enanan e kiko eigenlijk ta e testimonio direkto. Paso den e kaso aki si e muher aki lo a yama polis of si a alarma of a atende ku e ladron, un kos ku kualke sea kos el a hasi, e lo a alarma, e lo a zona e alarma. Ok, pero ora ke tabata bai pasié, e ladron a bisa, No, mi tur kos ta boi di kòntròl. E e di kuné, Wak, no mester yama polis, mi mes a yam'é kaba. Ok, dus el a manda e muher soño bèk. E muher ta representá den iglesia, profes, iglesia. Sí, e muher ta representá iglesia. Dus, e iglesia a bai soño bèk. Un bes ku nos a bai mir'é, Den e Palabra di Dios, pasobra Juan dies dies ta den e Bijbel, i tambe nos ta proba den spiritu di profesia, kon e ta ponele awe duidelijk pa nos mira. Esaki ta e esena, lokual ku nos ta mira ku e ladron aki, ku e muher aki, ta e esena ku nos ta bibando den dje aktualmente. Ok, kombersando tin ora ku algun hende, hende ta bisa, sí, Steven, mi sa. Òf tin hende ta bisa, mi sa sèrto kos ku ta pasando, pero mi, nos mester keda gewoon rustig pasobra Dios ta na kòntròl. Ok, anto se, anto ora ku nos ke wake up mes, ya kaba nos ta den abismo. Pasobra Beibel i Spiritu Profesia ta pone bisando ku diabel ta bayendo den un trein ku velosidat di lus, ok, i e tin hopi hende a bordo, ok, dus awe ku nos por bula for di e konduktor ku ta enemigu i bula den e trein kaminda e konduktor ta Hesus, anto e ora ei nos por drenta den esun ku su destinashon ta e e manshonnan selestial, e Herusalèm nobo. Dus bo tin ku wak awe Ken ta e konduktor di e trein ku bo ta den? Ma mir'é, siman pasá, ta mi por bai un tiki djis bèk un ratu, m'a bula un par di kos, pero mi ta djis ku e den kòrtiku, esaki e man pa mi por kana sluit an ku e tema. E ta bisa, God does not compel men to give up their unbelief. Before them. are light and darkness. Dus kiko tin dilanti di nos? Lus i skuridat. Bèrdat i eror. It is for them to decide which they will accept. Dus ta na nos awe pa disidí kiko nos ke aseptá. E bèrdat òf e mentira. Willingly, abo ta disidí kiko bo ta aseptá. Right? Dus, e ta bisa, the human mind, e mente humano, is endowed with power to discriminate between right and wrong. Ke men, Dios a duna nos mente nan, Dios a duna nos e mente aki, ku tin e power di desishon, e poder pa tuma eskoho, nos tin liber albedrio pa skohe entre bon i malu. I si bo mira algu ta malu, òf si bo mira algu ta bon, den momento si bo, ke men, si bo sigui Kristu, lo bo skohe pa bon. Ke men, awe si nos wak bon, si un hende disidí willingly pa skohe robes, anto claim ku un kristian, eigenlijk e ta gañando su mes. I e ta gañando mundu. Esei ta e kondishon eigenlijk tambe di Laodisea. Laodisea ta gaña su mes. Ok? E ta un periodo den historia di iglesia, ku e iglesia di mas ferfelu, ta e iglesia di último tempu aki, ku nos tur ta parti di dje, e Laodisea, e iglesia ku e karakterístika Laodisea, ta bou di un huisio, ok? Un iglesia husgá, un iglesia bou di huisio, pero e mes, siendo ku ta den e tempu final, su karakter ta Laodisea, e no ta friu, e no ta kayente, i pa kolmo, e ta, e no tin hustisia di Kristu, e no tin e oro purbá pa kandela, i tampoko e no tin ungwento di wowo. Anto, p'esei awe e mensahenan aki, ta bin right on time, pasobra Dios sa ku e tempu ta bai terminá i nos tin ku skohe awe entre bon i malu, right or wrong. Anto, wak e bisa, God decide that man shall not decide from impulse. Ke men, bo no mester disidí awe mainta dor di impulso. Ok? B'a sinti un rel, bo kurpa kue kippenvel. Ta p'esei. Ah, no, no, no. Bo tin ku decide, wak e ta bisa, but from weight of evidence, carefully comparing scripture with scripture. Dus, awe nos tin ku, ke men, no ta pasobra b'a sinti un rel, anto bo tin tuma desishon. No, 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 nos no ta traha ku kippenvel. Dios no ta traha ku rel, ku kiko b'a sinti, pero e ta traha ku wak, bo tin ku pisa, pone den balansa, e skrituranan, kompará skritura ku skritura i yega na konklushon bíbliko pa loke ta trata e kaminda ku bo tin ku skohe. Mira, so many, wak e ta bisa, hopi, many are deceived today, awe nan ta engañá, di kon, in the same way we were, ways as were the Jews, manera e hudiunan, den ki forma nan a wòrdu gañá? Skucha, religious leaders, sorry, teachers, read the Bible in the light of their own understanding and traditions. Den ki forma e siñadónan religioso aki ta lesa Beibel? Den e lus di nan mes komprondementu, loke nan ta komprondé, i di akuerdo ku nan tradishonnan. Den otro palabra, dus hende awe por ta kue Beibel, studia, lesa, papia, splika, prediká, toch ku un, laat we zeggen, ku un pensamentu kontrali for loke, òf un uitkomst kontrali, òf un nifikashon kontrali di loke e skritura realmente ta bisa. I nos ta mira, ta sosodé frekuentemente ku hende ke interpretá e kos di akuerdo ku loke e X personanan aki ta bisa. Pero ami ta puntra mes ku wak nos tin ku bai na kiko Dios ta bisa di asuntu. I no kiko un hende òf un institushon òf un denominashon òf loke un hende ta bisa. Wak e ta sigui bisa? And the people do not search the scripture for themselves. Nan a bira floho, ok, ainda nan ta skudriñá pa nan mes, nan ta floho, and ta bisa and judge for themselves as what is true i husga pa nan mes kiko ta bèrdat, but they yield up their judgment. Dus nan ta duna nan òf someté nan huisio i commit their souls to their leaders. I kometé nan almanan na e lidernan. Wak, un kos mas peligroso mes ta. Mas mas peligroso. Bo wak. Si e lider toevallig ta bon, b'a skapa, pero esei no tabata e mihó solushon, mihó desishon. Pero si e lider a desviá, b'a kue awa so, bo tambe ta desviá. Dus ta p'esei awe Dios ta yama nos atenshon, ku hey tende, mi pueblo, pone bo konfiansa den mi. Ami ta e pilá di kandela ku ta bai ku bo di anochi, i ora bira di dia, t'ami ta e nubia ei, i esei segun 1 Korintio 10, e nubia i e pilá ei ta Hesus. Ke men e ta esun ku ta guia nos, manera Juan 4, 6 ta bisa, ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida, skucha bon, ningun hende no por yega serka Tata si no ta pa medio di mi. Dus Hesus ei ta e kompas, e navigation, ta e ta esun ku ta hiba nos. Ta p'esei nos no por yield up nos judgment i nos almanan na lidernan. Wak ta bisa ku nan hopi be preshon ta wòrdu pone for di e formanan di splika Skritura. Anto ku nan ta bisa den e karta aki na 53 di Hermana White, 1894, ta bisa: "The fact that man has been selected to be a president of a conference does not mean that he shall have authority to rule over his fellow workmen. This is after the practice of Rome, and it cannot be tolerated, for it restricts religious liberty." Ke men ora ku bo wak i pensa ku solamente Estado ta esun ku bai trapa nos libertat religioso, pero tambe tambe for di otro hala, kual ta e parti di iglesia. So iglesia i Estado ta join dor ku nan ta di mesun mindset, nan por join. Right? Nan ta mira kos den e mesun lus, òf kasi e mesun lus, i nan ta join. I nos ta mira akinan papiando di Dios su mes pueblo, akinan, hopi be, hende, lider, lidernan, ta verwacht ku hey, nos ta bai bisa ku hende kiko precies nan tin ku hasi. Ok? Si ta korekto, amen. Pero no di akuerdo ku e policy nan di hende. Ok? Anto nan ta restrict libertat religioso. Anto, Hermana White bisa esei un práktika di Roma. Anto, e ta sigui bisa akinan den Conflicto de los Siglos. "Thus, by measure which appeal to the imagination, Rome essayed to control the conscience of men." Dus kiko Roma a hasi? Roma ta purba na kontrolá e ora ei e konsenshi di hende. A mira, p'esei Dios a bisa, atraves di Hermana White pa bai bèk, ku esaki no mester eksistí entre nos. Nos no por kontrolá un hende su konsenshi, ok? Un hende su libertat den Kristu, nos no mag kontrolá. Di kon, paso esei ta e práktika di Roma, e ta bisa aki, den Konfliktos, den karta 53, anto ta sigui bisa, "The doctrine", esaki tambe den GC, "the doctrine that God has committed to the church, the right to control the conscience and to define and punish heresy, is one of the most deeply rooted of papal errors." Mira, ke men di iglesia no mag kontrolá konsenshi di ningun hende, ni sikiera by sweet talk òf papia, papia bunita. No, e no mag hasi by no means. E bo ta bisa, e ta e eror di mas profundo di e papado. Awor bon, e papado ta odia libertat religioso, ta odia separashon di iglesia ku Estado. Tur loke ta buta ku e no por tin kontrol, e ta odia. Mira? Dus, si awe e asuntu di kontrol, nos ke kontrolá ken ta bai, ken no por bai, ken por papia, ken no por papia, si nos tin spiritu di kontrol, spiritu di ehersé outoridat riba un otro, paso no ta hasi e kos ku ami ke p'e hasi. Anto e ora ei ken su spiritu mi tin, by default e ora ei spiritu di e anticristo, spiritu di papado. Skucha bon, oh. Dus e ta bisa, "God never focused to the will or the conscience, but Satan constant resort. Ke men, no ta Dios, ta Satanas ta enforsá òf forsa e konsenshi. Ok? Anto e ta sigui mustra, bo por sigui lesa, saka su screenshot den otro palabra. Anto hopi hende ta bisa, Wèl, pero Steven, wak. Some will say, We are commanded to be subject unto the higher power. Dus, algun hende lo bisa, pero nos ta wòrdu enkomandá pa ta suheto na podernan haltu, òf poder mas haltu, òf, òf laga nos bisa e liderazgo di mas haltu. Ok, si e, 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 e lokual ku nan ta bisa ta bíbliko i segun spiritu di profesia, so be it. Amen. Nos ta si'e. Pero, anto nan sigui bisa, and are told that whosoever resists the power resists the ordinance of God. Ke men sa aki ta un kos nos ta tende hopi, ha, si un hende, nos ta wòrdu bisa, manera hermano Hoy ta bisa, esun ken ku resistí e poder e ora ei òf hasi algu otro fo'i loke ekis persona òf ekis lider òf ekis pastor òf ekis presidente of a bisa, si nos hasi kontrali, nos ta den desobedensia di Dios, algun ta bisa. Ok? Pero, ora nos wak akinan, mi rumannan stimá, e ta bisa te abou, This saying, dus e desir aki ku ta bisa, The voice of the people is the voice of God, is one of Satan's lie, the carnal mind is enmity against God. Keme e pensamentu di e bos di e mayoria òf e bos di e pueblo, dus e mayoria lógikamente ta e bos di Dios, e ta bisa bo kinan den Signs of Time volume nuebe ku esei ta e me e e mentira mes di diabel. So ora bo wak den Skritura no ta tur wak ora bo wak den Skritura semper ta e minoria esnan e grupito mas chikí ta nan ta tin rason. E mayoria semper a sigui tras di engaño. No mir'é? Ok, rápidamente nos ta sigui kana. Ok, nos bula wak esaki. Laga nos kohe esaki tòg un pida chikitu. E ta bisa, But when a man was placed upon the throne, ora ku un hende wòrdu pone riba e trono, it will tend to turn the minds of the people from God. E tin tendensia di bira e hendenan su mente for di Dios. They will trust more in human strength, nan lo konfia mas den e poder humano, forsa humano, i ménos den e poder divino. I e erornan aki di e reinan, òf di e rei, lo hiba nan na piká i separashon for di e separashon di e nashon for di Dios. Ok? Dus asina nos por sigui wak tambe mas sita bo por sigui lesa bou, sigui wak, etc. Mas abou lei wak si mi por kue esaki. Ok, dus mi ta kue esaki bek den otro pida. Si, a mira si esaki si. E ta bisa, Churchianity, p'esei e churchianity ta hasiendo eigenlijk un daño na cristian, na cristianidad. Anto te abou e ta bisa, pero cristianismo does not require submission to God, sorry, ya, nor holiness of heart and life. Sorry mi ruman, mi bisa net robes. Eh, sí, Christianity eigenlijk, te ariba ta bisa, the teaching of Christianity are submit yourself therefore unto God. Ke men di cristianismo su um, siñansa ta sumishon na Dios. Mire, aki verschil di cristianismo versus churchianity, cu ta gewoon churchgangers, hendenan cu ta bay do iglesia so. Dus e cristian berdadero ta siña cu mester somete na Dios. Anto wak kico e churchgangersnan ta bisa abou, But churchianity does not require submission to God, nan no ta rekeri sumision na Dios, ni santidad di curason y bida. E ta bisa the feeling which it labor to excite are the fear of hell. Dus nan tin solamente e miedu di bai perdí, di fièrnu, en i nan tin deseo di bai shelu. And as many as possess this this feeling are invited to join the church. I hopi ku tin, òf mas ku tin, ku ke tin e sintimentu aki ta wòrdu invitá pa join e iglesia, ku e promesa that the good old ship will carry them with perfect safety to heaven. Bo mir'é? Dus aki, mi ruman, e ta duidelijk, duidelijk aki na awe mi. Tuma nota di e sita aki, saka su screenshot, pasobra bo ta bai dal den dje, ok? Maar e ta bisa, stay calm, keda trankil, bo sa manera KLM, keep calm, dus keda trankil, ok? Anto, e ta bisa, paso wak, e good old ship, e barku bieu aki, trankilamente lo navegá i hiba nan safety na shelu. Pero sin embargo, di otro banda, nan ta gewoon church, churchianity, nan ta gewoon baidó iglesia, i nan ta hasiendo un daño na kristianismo berdadero, ku sí ke someté na Dios i no na hende. O aki verschil entre Christianity versus churchianity. Anto e pregunta awe ta, ken òf kua bo ke ta awe? Bo ke ta churchianity? Djis bo tin miedu bai pèrdí. Gana bai shelu i keda den bo mes estilo i nan ta bisa bo, ai no, keda den e barko, e barko aki ta navegá trankil i hiba bo safe na shelu. Òf bo ta bisa awe, mi ke pertenesé aunke den e minoria, pero e minoria sí ku kaminda ami ta siña ku mi tin ku ku mi tin ku someté mi mes na Dios sin reserva. Right? Esei ta e kristianismo no popular, pero ta esei ta esun ku ta salba sí. A mir'é? Ok. Ban awor rápidamente pa nos drenta den e parti aki. Ok, wak awor. Awor nos ta bai kana yega na e komi, rumannan stima. Wak. Ora ku mi bai na e vèrs, a mi pone asina aki. Wak, segun ku nos a studia e ora ei Churchianity versus Christianity, unda e seftamentu ta tuma lugá, ta importante pa nos analisá awe pa nos wak kon òf wak, pasobra nos a wak den e promé sekshon, ken realmente ta un Atventista di shete dia berdadero. Nos a mir'é, nos a studi'el, ok, den e part un, part dos i part tres, pero awe, skucha bon, hopi bes personalmente, òf laga mi bisa asina aki, wak e temanan, rumannan ta mira mi ta presentá e temanan manera mi a presentá siman pasá i tambe dos siman pasá, Wak, e no ta un tema dushi. Den ki sentido e no ta dushi? Wak, e ta un tema fuerte, manera rumannan mes ku a eksperensiá. E ta temanan fuerte dikon pasobra e ta bai kontra koriente. E ta temanan ku nan ta bèrdatnan kla, eigenlijk sin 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 buelta atras. Pero nan ta temanan ku bo sa ku ora bo presentá nan den e lus manera e ta, bo sa ku hende lo no bai asept'é fásil. Wa, bo sa ku hende lo mira bo komo komo si fuera bo ta kontra di di liderazgo, kontra di iglesia, bo ta òf otronan anda bisa usa e palabra bo ta bati iglesia. Ok, dus otronan ta bisa bo no, diabel ta usando bo. Ok, dus bo por haña diferente label ora bo presentá e temanan ku a wòrdu presentá den e part un, part dos, part tres. Dus nan no ta temanan dushi pa trese. Right? Kompará, por ehèmpel, si bo trese hustifikashon pa medio di fe, anke esei tambe ta ferfelu. Pero a lo ménos e ta sentrá òf e hende ta mira ku bo ta presentá mas salbashon, salbashon den Kristu. Anke esaki ta e mesun salbashon, pero dor ku den esai bo ta kue mas den e kuadro ei. Anto den e tema unu, dos ku tres ku a wòrdu presentá, tin ora bo ta touch sierto personahenan, ok, ku eigenlijk ta hibando e pueblo rumbo pa Babilonia, ok, anto bo ta haña bo tin ku señalá e per sierto persona, no ku bo ta papia kontra dje persona, ku bo tin rabia kontra e persona ni nada, ok, pero sino e persona ei bo ta alertando hendenan pa no vòlg e mentiranan ku e hende ta bin kuné, pasobra e ta guiá pa enemigu. Dus bo ta bezig ta spiertando e pueblo. Pero hopi be juist pasobra ta spierta hende por tuma bo na malu. Ok? Pues e tipo di temanan aki nan ta ferfelu, anke bo mester trece nan. Ok? Pero, wak. E ta duna un smak tristu, mi rumannan stimá. Dus pa bo kere ku awe ta ku dushi-heid, ah, ta ku smile ta trese nan. No, e ta ferfelu ora bo presentá e testimonio direkto. Tin bes ku lágrima, tin bes ku, ah, ya, tin wat Dios eigenlijk ta yama nos pa present'é tòg. Laga nos ku e teksto pa nos por konfirmá loke mi ta bisa. Wak kon Hesus den su tempu mester a deal ku e pueblo, su pueblo, su nashon ku el a bin salba. Wak e. Juan 11:33, e ta bisa asina aki. Anto ora Hesus a mira, òf, anto ora Hesus a mir'é, ta yora, i e hudiunan a bin huntu kuné, tambe ta yora, wak e ta bisa? El a bira profundamente konmoví den spiritu i masha emoshoná. E ta bisa abo tambe ku Hesus a yora. Abo di kon Hesus a yora? Ta pa Lázaro el a yora? No. El a yora pa e duresa di kurason di hende. Paso e sa ku e ta bai hasi milager, pero toch nan lo no kere. Ma mira, dus e duda ku e inkredulidat i mesun kos awe, ta p'esei e temanan ku tin wòrdu presentá pa hende por a lo menos aki haya un hende por lanta fe soño. Ma mira, wak awor. Aki otro vers. E ta bisa, Lucas 19:39, i algun di e fariseo di e multitut a bis'é: "Maestro, reprendé bo disipelnan." I el a bisa, el a kontestá i bisa: "Mi ta bisa boso, si esakinan keda ketu." Kiko nan tabata ke? E disipelnan keda ketu. Nan ker a silensiá e protesta. Pero, e ta sigui bisa, si nan no papia, anto skucha bon, e piedranan ta grita. Dus un manera òf otro, Hesus ta bisando nan: tende, bo no por para e protesta, bo semper lo miti hende pa zona e tròmpèt. Ok? Bo ta mata persona A, mi ta lanta persona B. Bo ta kaba ku persona B, mi ta lanta persona C. Bo ta keda dañá ku e zonido di tròmpèt, bo no por skapa, ma si kiko bo hasi. Ma mira, nan a kue Martin Lutero. Hib'é na un hòmber a skapa, guiá pa Spiritu Santu, skapa Martin Lutero, so nan ta bai mat'é, hink'é skonde den un lugá ku ningun hende no sa unda ta, pero te den Martin Lutero tabata skibi karta i eksponé e pikánan di Babilonia. Te den, ningun hende no por gar'é, mira nan ta mira kartanan ta bini, ah, tratadonan ta wòrdu partí, ku ta bini di parti di Martin Lutero. Ke men, bo por ekivoká, pero e protesta bo no por par'é. P'esei Hesus di: tende, bo ke bisa nan keda ketu, pero e piedranan lo grita. Anto e sigui bisa, ora ku el a yega mas serka i a mira e stat, kiko el a hasi? El a yora pa su motibu. Wak e tristesa ku Hesus tin. Bo ta kere ta gewoon Hesus ta presentá e mensahe pa hurt hende, pa lastra hende, pa kaba ku su pueblo, pa papia malu di su pueblo? No, nunka. El a bin pa salba su pueblo i p'esei el a yora. Ha? Hesus a yora pa e pueblo. Ha? Otro kaminda ta bisa, el a bira profundamente konmoví den spiritu i masha emoshoná. Ke men bo sa ku Hesus tin e ful, e ta sinti, e tambe wak, e ta mira ku duele. No ta gewoon e ta kue bati iglesia, manera nan ta bisa. Hesus no ta bati su mes iglesia. Hesus ta stima su iglesia, pero el a bisa den Revelashon 3, versíkulo 19: "Esun ku mi ta stima, mi ta disipliná òf mi ta reprendé i disipliná." Bo ke? Anto ta hasi yamada den versíkulo 20, bisando ku e ta pará na porta i ta bati. Skucha bon, Dus Hesus sa kiko el a hasi? El a yora pa su motibu, ok? Bisando: "Ai, si boso tabata sa riba e dia aki, abo mes, kiko ta trese pas pa bo, ma awor nan ta skondí pa bo." Ke men e rechaso, bes tras bes di e profeta, di e palabra di Dios, a buta ku Hesus un dado momento a haña lomba kant'i muraya, i den Tèstamènt Bieu ta bisa bo: "Husga entre ami i e kunuku di wendrùif. Kiko mas mi tin ku hasi pa nan? Ku m'a kere siña hasi?" Mira, wak awor. Versíkulo 43. Pasobra e dianan lo bin pa bo ku bo enemigu lo lanta un baluarte rònt di bo, i rondoná bo i será bo di tur banda, i basha abou na suela i bo yunan di denter di bo, bash'é abou na suela, i nan lo no laga bo den den i nan lo no laga den bo ni un piedra riba otro, pasobra bo no a kòrda e tempu ku Dios a bishitá bo. Wak, pregunta, Dios ta bishitando su pueblo awe? Òf nos ta kere ku Dios a gewoon di hala atras, laga nos chill, e tambe ta sinta chill gewoon, ok, e no ta wòri ku nada, laga e tempu bai, ah? Pero no, Dios a bishita i ta bishitando nos awe komo pueblo. Ok? Komo su iglesia ku e ta stima, e ta mandando mensahero tras mensahero na Merka, na Hulanda, na Kòrsou, na Aruba, Boneiru. Ok, tur kaminda e ta mandando mensahero pa zona e alarma. Tende, e huisio ta bai terminá. Aprobashon ta bai sera. Tende, lei dominikal ta ei ei bo dilanti. Dus e lapso di tempu pa nos por drecha pa ku Hesus ta kòrtiku, tantu individuo, tantu komo pueblo, e tempu ta shòrt. Dus Dios ta bishitando nos awe, mi ruman stima. Tum'é na serio, ok? Tum'é na serio. Dios ta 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 bishitando nos. Wak awo. E ta bisa e ora ei, Hesus tabatin e mesun problema ku e pueblo, nèt e ku a bin pa salba nan, nan tabata buska moda di mata i nan mat'é tambe. I asina tambe lo pasa ku Dios su sirbidónan fiel den e tempu ei i den nos tempu. Tur e apòstelnan a pasa den esaki na man di hende i tambe na man di e pueblo di Dios mes. Laga mi bisa bo, e beter Enemynan, esnan mas kruel, ta den e kas di Dios mes. Tora bon, e hòmber a kuri pa un leon, top'é ku un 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 oso riba kaminda, un ber, i el a drenta den e kas, pone su man na muraya, Beibel ta bisa, i finalmente kiko ta sali pik'é? Un kolebra den e kas. I e pregunta ta, ki mishi e kolebra den e kas? Ta mir'é? Dus el a skapa p'e leon, skapa p'e ber, ora el a kere ta kla, el a top'é ku e kolebra den e kas. Skucha bon. E ta bisa e ora ei, Wak awor. Wak. Oké, no, kue djis un teksto mas, pero laña bula esaki nan. Eh, sí. No, nan e bulé, dus mi ta bin bek riba dje, si mi haña tempu. Ok, awor ku ta bin, kiko e testimonio direkto ta trese kuné? Pregunta ta, skibé riba bo papel, pregunta, kiko e testimonio direkto ta trese kuné? Awor ku ta bin, pregunte, kual era el signifikado del zarandeo? Dus hermano bai den vishon ta puntra bo, Kiko ta e nifikashon di e zarandeo? So hopi bes nos ta tende zarandeo, zarandeo, seftamentu, zarandeo, sakudimentu. Kiko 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 ei ta? Anto e ora ei hermano bai tambe ta tin e mesun pregunta ku hopi di nos tin awe. Anto e ta kontestá, Ke yo habia visto. E ta bisa, I se me mostró, a wòrdu mustrá na dje. So kòrda bon, hermano bai ta puntra kiko ta e zarandeo. Ok, lo bo puntra bo mes, bon, hermano White mesun sa? No, en sa. Dios ta bai mustr'é kiko e ta. Ok, hopi be nos kier sa ku nos sa, pero no, wanta, Dios ta bai mustra nos awe meinta kiko ta zarandeo. Anto awo, se me mostró ke lo motivaria ke lo lo mostró, laat mi bai di nobo, i se me mostró ke lo motivaria el directo testimonio. Ok. Dus, loke ta kousa e zarandeo ta e testimonio direkto. Awor, Israel e kier a skucha e testimonio direkto? No. Kiko nan a hasi? Kiko Hesus a bisa? Mare! Ate, nos a les'é. Hesus di, Mare bo tabata sa awe. Ok? Ate, versíkulo 44, Lukas 19, Awe! Ok? Ku Dios a bishitá bo. Mare bo tabata sa. Ok, dus awor, ban bek, testimonio direkto. E ta bisa que exige el consejo del testigo fiel a la iglesia de ke? De Laodicea. Ke men ken ta iglesia di Laodicea? Hopi be nos ta bisa nos ta iglesia di Laodicea, djis pa bisa ku nos ta e pueblo di Dios. Right? Pero ora nos lesa kiko ta Laodicea i kiko ta su remedi, esei si no. Pero si ta us'é pa claim bisa den tur e denominashonnan ku tin, nos ta e pueblo di Dios. Kual ta bèrdat? Kual ta bèrdat? Pero tin un bèrdat tambe pa e pueblo di Laodicea. Ban sigui wak, ki ta su bèrdat awor? Dios tin di manda kiko? E mensahe di e testigu fiel, e testimonio direkto. Anto wak ta bisa, Tendrá este consejo efecto en el corazón de quien lo reciba y le inducirá a ensalzar la norma y expresar claramente la verdad. Ok, dus, scucha bon, scucha bon, laat nos bai back slowly. Dus e ora e testimonio directo di e testigo fiel, den e caso aki ta bisa bo e ta, e ta con, e, e tendrá este conseho efecto, dus ke e conseho aki tin efecto den e curason di esnan cu ta ricibié. So no ta tur ta ricibié, tin hopi ta rechas'é, pero ta inducí na ensalsá. Kiko ta bay haci? Testimonio directo. Ki, ki ta su funcion? Un di e kosnan prinsipal ta e ta halsa e norma, skucha bon, i ta ekspresá klaramente e bèrdat. Ke men, ora nos papia di testimonio, nos no ta papia di un sermon òf un estudio ku ta e no ta links, e no ta rèks, e ta laga bo den duda, e no ta kla, e e e e hende por keda ku vragteken, e hende por yena kiko ke keda den dje, un sermon ku puntje, puntje, puntje meimei dje, abo mes por yena Kiko bo ke den dje? No, e mester ta algu kla, algu sin punt, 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 punt meimei ku abo me por vul in, un kos ku ta na bo nèt manera e ta. Anto e ta bisa bo den buki di Desire of Ages ku Hesus su sermonnan, ok, nan a keda strañá den su forma di papia. Dikon? Pasobra e ta bisa asta un mucha por a komprondé. Awor esei ke men ku Hesus tabata papia lenga di baby? Ah, gugu gègè? No, no, no. Hesus tabata trese mensahe duidelik ku e mucha mes ku ta chikí por komprondé ki ta para pa hende grandi. Pero awe kiko hopi be nos ke hasi? Nos tin miedu di bisa e kos? Pasobra un bes ku nos ta bai les'é, e ta bisa bo hopi tin miedu di bisa ku nan, di otro palabra, nan no ta dunando e testimonio direkto ètòl. Dus di otro palabra, nan a rechasá e testimonio direkto. Anto un bes ku nos ta bisa ku tin ku kousa e zarandeo, e sakudimentu den iglesia. Kora bon, título di nos tema, Churchianity versus Christianity, Churchianity causing too much harm to Christianity, dus e ta kousa daño na kristianidat. Anto e pregunta ta, unda e sakudimentu ta tuma lugá? E no por tuma lugá den, den, laat nos bisa, e, e churchgangersnan, e baidónan di iglesia, ah, lo, lo pasa den dje sí, pero pa wòrdu saká afó. Di e sefte di Dios. Nan no ta keda den. Ok? Pero wak awor. Nos ta bai kue bek. Pa bo komprondé, mi ta bai, nos ta bai splik'é un tiki mas amplio. Algunos, skucha bon, no soportarán este testimonio direkto. Kiko e ta atrobe? Dikon nan no ta soport'é? Pasobra e norma ta wòrdu halsá i e, kiko, kiko mas? E ta ekspresá e klaramente e bèrdat, e no ta deli-deli, e no ta bira rònt. E ta bisa, sino ke se levantarán kontra el. E e. Ke men ki ta pasa ku e hendenan ku ta prediká òf siña i biba e testimonio direkto? Bo mir'é? So, laga mi rephrase bèk. E ta bisa, El consejo del testigo fiel a la iglesia de Laodicea, ke men ta duidelijk ku e ta papiando kinan di su, ke men Dios ta papia di su iglesia kinan, final, e iglesia final, na nòmber yamá Iglesia Adventista di Shete Dia. Dus, den e iglesia di Dios aki, ta bai bini hende ku lo risibí e mensahe di e testigu fiel, testimonio direkto. I nan lo halsa e norma, ekspresá e bèrdat klaramente, pero segun nan ta hasié, e ta bisa bo, algunos no soportarán este testimonio direkto, sino ke ke se levantará kontra el. Dus nan ta lanta kontra dje mensahe. Anto wak esaki bisa, Esto es lo ke kousará un zarandeo en el pueblo de Dios. So bo wak. Ta p'esei mi a buta e e plachi de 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 ladron. Pasobra kiko mayoria hende, anto tin hende tin hende bisa mi tambe, ok, tin hende bisa mi Steven, pero e e temanan aki bo tin ku trese nan si, wak nan ta bon ku tur kos di wak, bo no a gaña, pero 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 wak trese nan si, pero un hende konsehá mi un bia, e di ku mi Steven wak, Trese nan si, pero tres'é gewoon, bo sa, bo tin un grupito chikitu, bo sa, laga nos bisa na bo kas asina ei, òf na kas di kende, bo sa, den un grupito chikí asina ei, sin sin mic, sin kámara, tres'é ei den. Pero bo sa ki ta e problema si bo hasi asina ei? Wak, mara e por a bai asina ei. Pero bo sa ki ta e problema, i mi ta komprondé e rason, bo sa hende splika mi tambe dikon e ta bisa mi, ok, e koe ta un kos di un par di aña pasá mi ta splika ku mi a trese un serie ku ku tabata yama, kon yama e serie ke atrobe? E tabata un serie di avivamentu, e yama, e nòmber sali for mi kabes dje serie ku mi a presentá, pero ta ta un koe tres kuater aña pasá. Anto un hende bèl mi bisa mi, Steven, wak, e koe bo tin ku tres'é sí, pero den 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 prive. Awor, mi ta splika e persona, mi di kuné, bo sa ki ta e kos, mi ruman, mi ta komprondé, paso, wak, bo no ke pa un hende eifó ku no ta aventista eigenlijk tuma e koe pa e bisa, ah no, mi no ke bira un aventista shete dia. No ta esei ta e intenshon, pero e punto ta esaki, ku ora bo tres'é den skondí, den un silensio, kon ta pará ku tur e hendenan ku ta bou di engaño? Dus bo no ta bai yuda aportá pa habri hende su wowo pa hende komprondé kiko ta pasando. Dus bo a spièrta un do tre pipiti hende so i bo a kai sinta ku e bèrdat. Bo ta sinta gewoon den iglesia, sinta gewoon den kualke estudio ku bo boka será, anto e hendenan ta sigui bai pèrdí. Anto ta esei ta e testimonio direkto? No. Anto mi a splika e ruman, mi di ku ruman, un forma mi tin pa mi keda ketu. Tu mi di ku bo sa kiko ta e fórmula pa ami keda ketu? E fórmula ta esaki, Si mi mira pastornan òf si mi mira presidente òf algu sali trese e kosnan aki ku mi ta trese, anto yora ami ta keda ketu. Pasobra yora mi tin no di mi tin no di trese nan. Ok, anto yora e di ku mi, ya, mi a komprondé bo. Mi di ku nan, wèl ta esei ta e kos. Si nan hasié, Si nan bira bisa tende aki, nos ta bai trese un reforma, nos ta bai hasi e kosnan ei den nos iglesia pa nos por kana konforme boluntat di Dios, anto yo ri anto yo ri amen, gloria, aleluya. Ami ta stòp, mi no ta presentá e temanan aki, mi ta bisa mi ta kue nan, dun'é na nan, bisa nan bo san present'é komo lider mas altu. No ta bèrdat? Dus kiko ta e engaño? E engaño ta ku e enemigu ta bisa, Shh, keda ketu. Laga mi hasi mi kos. Laga mi hòrta. Laga mi mata. Laga mi destruí sin zona e alarma. Pero awe Dios ta bai haña poko hende entre nos ku mester ami ku bo, ok, motivá pa amor i pa e spiritu korekto. Nos tin ku zona e trompèt, ok, halsa e norma i ekspresá e bèrdat, aunke ku nos haña enemigu. Right? Anke ku hende lo lanta i mira kualke kos kontra no bisa kualke ko, nos tin di un trabou di hasi, mi ruman stimá. Pero bo ntende nada ainda. Laga mi hiba bo mas di e tema. Laga mi wak djis mi bo veeg. Mira un hende pinta riba e pantaya aki. Laga mi clear e. Ok. Ya. Ok, laga nos sigui. Dus awe nochi, awe meinta, sí. Wak, tanten, skucha bon awor, tanten ku nos ta traha pafó, dus pafó di e iglesia, evangelisando na hendenan no kristian, nos mester traha tambe na e mes momentu paden. Ok, dus nos mester tin un ministerio balansá, manera Hesus ta tin, eh? Hesus ta traha paden, e ta traha pafó. Ok, e ta tin un ministerio bon balansá. Anto, nos no mester trèk hopi na e banda links òf dimas tambe na e banda rèks. E, e, e mester keda balansá. Awor, dikon mi ta bisa esaki? Wak. Si nos keda ketu i no presentá testimonio direkto, ok, nos ta bin ku un hende, nos ta studia ku un hende afó, nos ke boutisá, drenta iglesia, kiko, e ta bini, wak, un kos ta bai pasa, sea e ta sali di porta patras, òf e ta keda den, pero keda gewoon un churchianity, un churchganger, finalmente, trankil asina, bai pèrdí toch. Dus bo, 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 no, bo no hasi nada. Right? Bo trabou ta trabou di palu. Duele ku kranchi habrí, paso bo no a traha paden, bo no a prepará e, e field. Ja? Bo no a prepará e field paden. Dus bo gewoon trese i lag'é gewoon, bo djis hasi un miembro di iglesia. Bo no hasi un miembro di kurpa spiritual di Kristu. Ma mira, dus esei ta bon pa nos por para ketu riba dje. Ban bèk. El Señor, kiko Dios ta bisa? El Señor quiere que se repita la proclamación del testimonio directo. Kiko tin ku hasi? Skucha bon. Laga mi ripití. Kiko Señor ke? Pa ripití e testimonio direkto. Awe ku nan ta bisa bo, no ripití, keda ketu, bo ta kontra iglesia, pero awe Dios mes ta bisa, ripití e testimonio direkto. E pregunta awe, ken nos tin ku sigui su konseho? Di hende ku ta bisa bo, keda ketu, òf di Dios ku ta bisa, es mas, Dios ta bisa ripití. Den spiritu korekto, sí, pero ripití. Anto ta bisa, desea un, pero aguanta un ratu, promé ku mi sigui. El testimonio directo dado en los años pasados. Ke men, e testimonio direkto, el a wòrdu duná kaba? Pregunta, ruman. Ta kos nobo ta bezig kuné òf el a wòrdu hasí kaba? Segun e sita akinan ariba. E testimonio ta bon nos ta bai vis uit, ah, bin ku lus nobo, òf e t'ei kaba, mi ruman? E t'ei, toch? Dios ke simplemente reaktivá, ripití e testimonio direkto. Wak bisa. Desea una renovación espiritual. Una renovación espiritual. Las energías espirituales de su pueblo han permanecido, kiko, adormecidas por mucho tiempo, pero debe resucitar de esa muerte aparente. Ke men, e iglesia ta komo si fuera kiko awe, morto. Kiko Dios ke hasi e ke dal un koriente lant'é bèk for di soño. Dios ke spièrt'é, pero e iglesia no por spièrta mientras su mensaheronan tambe ta drumí. Ke men awe si bo ta un mensahero, Dios ta halando bo atenshon pa bo no keda drumi mas, lanta i reaktivá e spiritu di e testimonio direkto. E tin ku ripití, anto kiko ta atrobe, e ta halsa e norma, ekspresá e bèrdat klaramente. Laga mi bolbe bisa atrobe, testimonio direkto ku ta asina, e ta halsa e norma, ekspresá e bèrdat klaramente. No ta dili dali, e no ta trese un mensahe mitar mitar, sino e mensahe ta straight, den amor, ku spiritu di Kristu, pero bibu i direkto, kla i raspá, e no ta laga puntjes mei mei pa hende tin ku yena. E mes ta yena ku mensahe ku ta yena kaba. Skucha. Dus awo, mirando esaki, skucha bon awo, e e ke men di tur kos ta parse awe di ta drumí. Ok? Wak awo. Wak awo. E ta bisa, por la oración y la confesión de nuestros pecados, debemos preparar el camino del Rey. Si lo hacemos así, el poder del Espíritu vendrá, porque el Señor ha prometido enviar su Espíritu, el poder completamente victorioso. Ke men, kiko mester tin? Dios ke bai manda su spiritu riba nos, pero mester bin kiko, por la orashon, dor di orashon i konfeshon di nos piká, mester prepará e ora ei e kaminda pa e rei. Juan asina, sí, el a prediká kiko. Boutismo di arepentimentu, el a prepará e kaminda pa ken? Pa Hesus, hasi kaminda korkobá, straight. Awe ta menko e kuminda, e kaminda ta mal korkobá, pero Dios ta yama nos pa hasié kiko? Stret. Wak awor. Dios ta bisa, mi rumannan stimá, nos skohe esaki, sí. Wak awor. E ta bisa, segun ku nos ta kana yega, rumannan ta ei? E mensahe ta, e ta komprendibel te ainda? Mi wak si mi ta papia den aire manera Pablo ta bisa. Eh? E ta komprendibel, rumannan? Nee, nos te. Sí. Nos te. Ok, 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 tremendo. Ban sigui. Joyas de los testimonios. E ta bisa, Tem truth cannot convert. Ke ta bisa kinan? Un bèrdat di tam, bo sa manera ora bo tin un bestia di tam, un kachó, ok, bo tin un Rottweiler, djente skèrpi, ah, kabé grandi, ah, brasa diki, kachó, eh. Pero ora bo e kachó bin sega bo, bo ta mira su rabu, el a ku e rabu bo tin meimei su pia, e ta waya rabu, e ta kai sinta, e ta hunga ku bo, bo ta bisa bon ta Rottweiler e koki. Hm? Pit bull. Wat is het? Pit bull of de pit, pit, ah, pit neus? Ah? Pasobra bo wak e, e, e ta mustra cruel, e ta mustra ku bo ta spanta, pero e yega dje ta waya bo. E ta hunga ku bo, e ta lembe bo pianan. Ok? Esei ta un kachó di tam. E no ta sirbi. Ta p'esei mi a ta bisa, tem truth cannot convert. E no por konbertí. A ta bisa, sleeping ministers preach to sleeping people. Bo a ke? Ministernan drumí ta prediká na un pueblo drumí. Ke men tur hende ta drumí ei den. Ah, un ferfelu. Ok? Nan ta bisa bai temely, nan ta presenta e berdad den un forma di tam. Hm? Ok? Presenta e berdad ei mes, nan ta bisando nada, sin buta énfasis, merely repeating the theory without being stirred by it themselves. Dus nan e minister mes ta bin drumí. Ok? E ta lastra su slof bafo i kama. Ok? Lastra bai laba su djente, lastra bin prediká. Mal na soño spiritual, den sentido spiritual papiá, they can never convert men. Ke men nan wak, e koki ta tristu mi ruman. So e hende no ta yega na konvershon, e ta bin den iglesia si, wèleswar, hende ta boutisá af en toe, wèleswar, pero no tin konvershon. Pasobra dikon? E truth, e bèrdat ta di tam. A mir'é? E ta di tam, wak awo. If they should live as long as did Noah, si nan lo biba mesun largu ku Noe biba, their effort, their efforts would be without effect. Dus nan esfuersonan lo no tin efekto si nan biba mes largu, no nuebe shen piko òf ocho shen piko Noe biba, e no tin efekto. Nan ta bisa, their love for soul must be intense. Nan amor pa e bèrdat mester ta intenso, and their zeal fervent. Ke men wak, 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 wak. Ta wòrdu bisá e ora ei, e hende ku ta zona e ku ta prediká testimonio direkto, nan di, no tin e spiritu di Kristu. Nan di, nan tin e spiritu di kiko? Kritika. Nan di, nan ta kritika fo'i kabes te pia. Pero, den otro palabra, akinan hermano White ta pone kla ku ta esnan ku ta drumí ei, ta nan no tin amor. Ma mira, e versíkulo ta bisa bo, Their love for souls must be intense. Nan no tin e amor, nan, nan no tin e zelo, nan no ta ferviente. Ma mira, dus ta nèt kontrali, ta esnan ku ta bi, esnan ku nan ta bisa ku ta nan ta kritiká, ta nan ta esun ku ta zona e trompèt, ta nan ta ripitiendo kiko? E testimonio direkto. Te aki, testimonio, tes, testimonio selectos tomo sinku, e ta duidelijk. Anto, Ale, boso bo ta kòrda si e teksto ku ta bisa, Ai di esnan ku ta yama bon malu i malu bon? A mir'é? Ok, ban bèk. Dus e ta bisa e ora ei, A listless, unfeeling manner of presenting the truth will never arouse men and women from their death-like slumber. A mir'é? Dus ora bo trese un ko slapi slapi, un pida bèrdat aki, un pida bèrdat aya, chip un pida bèrdat presente mei mei, djis bo sa? Djis por bisa, hey, mi t'ei wak. Ya, mi tambe por presentá un pida revelashon, ya, mi t'ei. No, pero e no ta lanta hende fo'i soño. Ta bisa, they must show by their manners, nan mester mustra dor di nan kondukta, manera, By their acts, dor di nan akto i palabra, and by their preaching and praying that they believe that Christ is at the door. Bo a mir'é? Dus wak, ta tempu pa sali fo'i closet. Bo sa manera Ricky Martin a sali fo'i closet? El a bisa ken e ta. Wel, nos tin ku sali fo'i closet bisa ku hey, nos ta e adventistanan real. Ok, so bo mester tin den bo kurason promé sí, right? E kombershon mester ta ei promé sí. Anto ora bo ta sali fo'i dje closet ku nos ta den. Pasobra nos ta den un closet di skonde, pero nos mester sali fo'i dje closet ku e mensahe. Right? Come out the closet ku e mensahe berdadero awo. Mustra awo ku ey te koki mi ta kere, punt. I mi ta bib'é tambe. Anto ta bisa, man and woman, no kere woman ta skapa ni man ta skapa, sino man and woman, hòmber i muhé, are in the last hour of probation and yet, skucha bon, are careless and stupid. Ke palabra zona manera un tiki verveel, pero ta para skibí. Ta bes mi ta les'é. No ta bèrdat? Anto ta bisa, and preachers have no power to arouse them. They are asleep themselves. Sleeping ministers preaching to a sleeping people. Ati ta bis'é, mi ruman stimá. Ke men e kos ta serio. E kos ta serio. Den e den e parti pregunta ku kontesta, lo mi ke graag skucha rumannan su opinion riba e parti aki i kiko rumannan ta pensa di bay hasi. Right? Dus mi ke skucha tambe kiko rumannan ta pensa di bay hasi. No simplemente bisa, pero pensa, ok, e koki mi ta bay aktua, pasobra dikon mi no ke ta careless, mi no ke ta drumí mas, mi tin ku sali for dje closet i para pa loke e Beibel i spiritu di profesia ta bisa. Skucha bo. E ta bisa yori, Pues esaki, mi ruman stimá, awe tardi meinta, ta un atvertensia hopi serio i esaki ta e motibu di kon e tema aki nos ta presentá e tema aki den e promé sekshon, e di dos te ku e di kuater, pasobra wak nos tin hopi mas di studia den e seri aki, pero nos tin mirando e seriedat, e intenshon di e tema aki no ta pa kritiká ni nada, e intenshon ta pa lanta e iglesia ku ta na soño, lanta e predikadornan ku ta na soño. Ok, poko tempu mi ta den un kombersashon ku un hende i mi di kuné, bròder, hermana, bròder, mi di kuné, wak, tende, nos, wak, great ku bo ta bisa mester keda bou di konferensia. No problem, bo ke keda, tremendo. Mi mi tin problema. Úniko problema mi tin ta esaki, si bo ta sintá ku un bèrdat sin ta bisende. E koi, e koi ta mi problema. Sintá ku e bèrdat sin ta proklamand'e. Kiko bo ta yudando e iglesia i bo rumannan kuné? Pa nan keda den soño? Anto mi di kuné mester spièrta e rumannan, ok, si bo no ta haña chèns di papia einan, habri bo YouTube, habri bo Zoom, whatever, bo ta sèl na bo kas, hasi algu pa spièrta e e e e rumannan paden i pafó. Tantu esnan ifó ku tin ku evangelisá i esnan paden ku tin ku risibí esnan ku bo ta evangelisá ku tin ku drenta. Den bo sèl, den bo home church, whatever, den iglesia, unda ku bo ta, bo mester hasi algu mira. No ta tempu pa sinta bisa no, pero djis keda. Sí, keda si bo ke keda, keda pero zone trompèt. Right? Kaminda bo ta, zonele pasobra e tin di aber ku bida di hende, mi ruman stima, salbashon di hende. Ok? Ta p'esei mi deseo ta pa e mensahenan aki plama tur kaminda pa hende por lanta for e soño. Right? Ah, mi deseo ta pa mira den nos iglesianan hendenan pick up e mensahenan aki pa prepara un pueblo pa revivamentu i reforma berdadero pa asina ei Cristo por bini. Right? E ta bisa, Pues aunke e mensahe aki ta trese un sakudimentu, e ta nesesario pa spierta e pueblo for di su soño profundo. E ta bisa, Joyas de los Testimonios, tomo tres, e ta bisa, But the message of the true witness, skucha bon, dus e mensahe di e testigu fiel, Reveals the fact, e ta revelá e echo, that a terrible deception is upon our people. Ke men, wak, skucha bon, mi ruman. Miran, ke men, e mensahe di e testigu fiel ta revelá e echo ku un engaño teribel ta riba nos pueblo. Wak. Skucha bon awe, mi ruman stimá. No ta Steven ta bis'é. Right? Dus ora ku e mensahe, ora nos share e mensahenan, anto nan puntra bo, pero ta ken ta prediká? Bisa nan Beibel i spiritu profesia. Pasobra ta esei ta wòrdu lesá. Ok? Dus no ta Steven di, pero ta Beibel di i spiritu profesia di. Ok? Nos ta djis lesa. Loke ta djis pará skibí, pero nos ta les'é komo ku el a ku e stòf, nos ta tres'é den e forefront pa hende mira kiko Dios ta bisa. Anto wak awor ke men Dios di atraves di su profeta ku tin un engaño òf e pueblo ta bou di un engaño, anto mester di e mensahe di e testigu fiel pa wake nan up for di engaño. Ok, which make it necessary to come to them with warnings. Ke ta bisa? Ta nesesario pa bin seka ken? Seka e pueblo. Nan di, No, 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 Steven, no papia nada dje pueblo. Ok, so ta pueblo di Dios. No papia malu dje pueblo. Pero ate ta bis'é, bo no ta papiando malu, ta e ta e testimonio direkto ku mester bin ku spiertamentu. Ta necessary It it make it necessary to come to them, to ken? To the people, to our people, no no kualke people, our people, which make necessary to come to them with kiko? With warnings, to break their spiritual slumber and arouse them to decided action. Ruman, ta tempu pa disidí. Wake nan up for dje slumber, e drumimentu, e e e ronkamentu spiritual ei, mester lanta e pue, e pueblo ta drumí mi ruman stima. Serio, e ta drumí, nos ta mir'é, nos sabie, wak, nan di, nos no ta prediká profesia, bèrdat, wak, e, wak, nos tin ku bisa e kon manera ku ta mi ruman stimá, profesia no ta wòrdu prediká, punt, e no tin drai menti rònt, e no ta wòrdu prediká, e ta period, nos tur sa, Nos nos no por nos no por bira rond, e mensahe no ta wòrdu prediká. Punt. Anto e Dios ta yama nos awo, si nan no ke, e ta yama abo. E piedranan mes lo papia, wèl, ami ku bo ta un piedra ku tin ku papia. No mir'é? Ta men awe no sinta ketu, mi rumannan stimá, i laga e kosnan aki pasa bai. Papia! Prediká! Presentá! Biba e mensahe! Wake up! Pa nos bai, pa nos bai shelu pa kaba, mi ruman stimá. Wak abo. No mir'é, wak e kosnan aki ta serio. Anto ta bisa, What astonish deception and fearful blindness! Kiko ta tin? Kiko un, mi sa kon mi tin ku bisa esei na paviamentu, astonish, ok, pero ta un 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 engaño eigenlijk, ah, i i i laat mi bisa a fearful blind blindness had like a dark cloud covered Israel. Ke men tin un engaño a kubri manera un nubia skur Israel, ku awe ta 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 nos komo Israel spiritual, ok, e pueblo di Dios awe mesun kos, this blindness and apostasy had not closed about them suddenly. Wak ke ta bisa? Dios un ta diripiente la bin e apostasia i eseinan. E ta bisa it had come upon them gradually as they had not heeded the word of of reproof and warning which the Lord had sent them because of their pride and their sin. Koe ta Laodicea tambe? Ok, pasobra Laodicea ta drumí, Laodicea ta siego. Ok, e di, Hesus a bisa, bo ta pober, siego, miserabel i sunú. Ate aki, Israel tambe, pober, siego, miserabel i sunú. Dus awe el a papia ku Israel di e tempu ei, Israel spiritual di nos tempu, ku ta nos, awe Dios ta yamando nos, mi ruman stimá. Anto e ta bisa, e apostasia ta tiki tiki la bin. Wak, nos a cover e den e temanan anterior, kaminda nos a mustra duidelijk ku foi 1957, ora ku e buki aki a sali, Questions on Doctrine, Pregunta sobre Doktrina, a sali kaminda kiko? E lidernan den e tempu ei, Leroy Froom ku otronan, ok, Bernhouse, te ku kon yama e brother ei. Dus ke a pasa? Nan e ora ei a aseptá òf a rechasá e mensahe di e santuario, kambia e kristologia, ya, anto finalmente pa nan por ta unu unu ku e sobrá iglesianan evangéliko, siendo ku Dios a duna nos un di un mensahe distintivo for di nan, pa nos por a gana nan pa Hesus, pero awor nos a bira un ku nan. Anto 1957 bin ariba, kana, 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 yega te na 1997 si mi enterá, nan a públikamente mustra e ekumenismo akinanan i nos ta sigui mira kon evangelio a sigui degradá i finalmente ta p'esei awe bo ta puntra unda e bèrdat presente ta den e púlpitonan i ora bo wak rònt no tin, ora bo bula aki bula ayá no tin, pasobra e mensahe ku ta wòrdu prediká aktualmente pa papia e bèrdat manera e ta, ta un mensahe di e iglesianan evangéliko. It's the same. Djis aki aya nos ta wara sabat, kiko kiko, touch un pida kote. Laikonan mas bien ta presenta e mensahenan aki aya, ok? Pero e punto ta, mi ruman stima, i algun pastor fiel aki aya ta touch riba e puntonan, pero por mayoria ta drumí. Enton esei ta e bèrdat, mi ruman. E no ta otro, mi no por bis'é mas otro, e no ta otro. Pasobra hermano White ta bis'é i Beibel ta bis'é. E ta bisa, And now in this fearful crisis, in this presence of idolatrous priests and the apostate king, they remain neutral. Ki nan ta keda? Neutral. Dus bo a mir'é, dus wak. Tin hende bisa, Oh, pero Steven, wak, bo mes sa, mi tambe ta prediká ku nan. Mi ta bisa, Sí, great, great ku bo ta prediká, brother, pero tende, nos no por keda neutral. Sí ta tin un tempu ku nos por a keda asina segun nos, pero awor ki Dios ta yamando nos pa sali for dje neutralismo i bira pa prediká e testimonio direkto. Pasobra nos no por yuda hende siendo di ta neutral. Bo tin ku presentá e mensahe manera e ta, pa salbashon di hende i di bo mes. Anto e ta bisa, If God abhors one sin above another, of which his people are guilty, it is doing nothing in case of an emergency, indifference and neutrality in a religious crisis. Nos ta den un religious crisis awor aki, klaro. Ah? Pero ta bisa, is regard of God as a grievous crime. Kiko mas? And equal to the very worst type of hostility against God. Ke men ora ei si nos keda ketu, indiferente i neutral den un religion, un krísis religioso, manera nos ta den dje, ok, Dios ta tum'é komo un krímen grandi i e ta igual na e e e hostilidat mas pió kontra Dios. Ke men la e mis rumannan, ke men di, wak, nos tin di resa pa nos rumannan, segun ku nos ta bai kana, nos tin di lesa, hasi orashon pa nos rumannan. Resa pa bo, resa pa bo pastornan, resa pa e laikonan, resa pa tur esnan ku ta duna Bijbelstudie pa nos wake up! Nan mir'é? Pasobra si nos keda gewoon, ai, laga e ladron ku e flat screen, laga e ladron drenta òrta, ta kasi Dios tòg, profesia ta bisa tòg, ai, e barko ta sigui navegá, Hesus ta na kòntròl, e mes ta bai i be, no keda, no wòri, na final Dios lo separá trigo for di bagas, e kos si ta simplemente kiko? Un engaño satániko. E ke pa nos drumi, keda trankil, laga e barko bai sink. Te koe e ke. Right? Bora tur e salbabidanan, ora bo kere bo tin salbabida, tur ta borá. P'esei awe Dios ta yama hòmber i muhé, ami ku bo, pa lanta hende for di soño. No ta tempu di drumi mas, mi ruman. Wake up! E ta bisa, Mateo dies 32, bo por les'é, ok, laat mi kue tòg. Ok, ya, ya nos ta Bijbel spiritu profesia, Bijbel spiritu profesia. E ta bisa, p'esei ken ku konfesá mi dilanti di hende. Ki nos tin ku hasi awe? Testimonio direkto, el a bin di Hesus, Revelashon kapítulo unu, ok, ta Hesus t'e testigu fiel, ta su mensahe, bo ta copy paste, copy paste, pas'é dor, ta su mensahe, ok, i ken ku konfesá mi dilanti hende, Esei lo mi konfesá tambe dilanti di mi Tata ku ta den shelu, ke men wak. Si nos ninga di presentá testimonio direkto pa keda bon ku Jan, keda bon ku Piet, pa nan no label nos, duna nos nòmber di ekstremista, ku kiko, ku torno, ku perfekshonista, ku tur e istanan ei, anto e ora nos ta baha e drèmpel dje mensahe. Hesus ta bisa wak, ken ku ninga mi dilanti di hende, esei mi tambe lo ninga dilanti mi Tata ku ta den shelu. Ke men Dios lo ninga kada un di nos, kada pastor, kada laiko, kada ansiano, kada presidente ku ninga di presentá testimonio direkto. Dios no ta konosé nan, e nan no ta konosí pa Dios. Dios a veeg nan, Dios a veeg, si mi tambe ta den e lista ei, mi tambe ta wòrdu di veeg. No kere ku mi a bin pa trese pas riba mundu. Mi no a bin pa trese pas sino spada. Ok? Pasobra mi a bin pa pone un hòmber kontra su tata, i un yu muhé kontra su mama, i un nuera kontra su suegra, i un hende su enemigunan lo ta ken? E miembronan di su mes kas. Mi ta imaginá mi ora Hesus a presentá e mensahe aki, mi rumannan, e hendenan lo a puntra nan mes ta kiko e hòmber aki ke men. Right? Unda Hesus ke men di en bes di Hesus, m'a kere Hesus ta e Prens di Pas. Ah, Tata Eterno. Kiko kiko manera Isaías ta pone. Anto awor e ta bisa e no a bin pa trese pas? Ta ken e hòmber aki ta anto? E ta sigui bisa, Miéntras ku e tabata papia ainda, Mateo 12 ta pone kla kla, versíkulo 46, Ata su ruman i su ruman hòmber tabata pará pafó i tabata kier a papia kuné. Wak kiko e hendenan a bis'é, Ata bo mama i bo ruman hòmber ta para pafó. Nan kier a papia ku bo. Wak Hesus su kontesta, versíkulo 48, Ma el a kontestá esun ku tabata bis'é esei, Ta ken ta mi mama i ta ken ta mi ruman hòmbernan? I mustrando riba su disipelnan el a bisa, Ata mi mama i mi ruman hòmbernan, paso ken, skucha bon awe no, awe, awe meinta i atardi, paso ken ku hasi boluntat di mi Tata ku ta den shelu, skucha bon, esei ta mi ruman hòmber i mi ruman muhé i mi mama. Ke men Dios no ta rekonosé niun hende awe den su checklist ora ku e tin ku kaba di seya, kaba di di sera grasia para e aprobashon, e no bo no ta den su checklist si bo no si ami ku bo no ta hasi boluntat di Dios. A mir'é? Si nos no ta rekonosé i konfesá Hesus dilanti hende, si nos no sali for dje closet spiritual. Mateo shete 21, No ta tur hende ku bisa, Señor, Señor, lo drenta e Reino di shelu, ma esun ku ken? Esun ku hasi e boluntat di mi Tata ku ta den shelu. Oke, anto te abou e ta bisa, Nunka mi a konosé boso, bai for di mi, hasidónan di inikidat. Oke? Awor wak. Laat mi pone asina aki. So mi ta bai lesa tur e vèrsnan ei. Pero bo por bo por saka un screenshot, wak. E mensahe, skucha bon mi ruman stima ei, skucha bon. E mensahe di e testigu fiel, e testimonio direkto, kual ta e mensahe di tres angel mes su prinsipionan. Nan ta bai trese kiko? Separashon. Wak e ta bisa, I e lo separá nan un for di otro manera wardadó ta separá karné for di kabritu. Dos muhé ta mula mulina, un lo wòrdu tumá i e otro lo wòrdu lagá atras. E mensahe awe ta trese separashon, ta trese, anto, e ta separá trigu for di magas. No ta ami tin ku separá, no ta abo tin ku separá komo ser humano, Ok, komo ser humano, ok, Steven ta bon, Piet ta malu, Piet ta bon, Piet, no. Bo tin ku simplemente prediká i biba e kos. I presentá e kos ku bo ta prediká i biba ei. Ok? Ehèmpel i presepto, pero wak awor. Segun ku bo ta present'é, Skucha bon, e, sí, segun bo ta present'é, e mensahe ta bai kòrta, e mensahe ta bai separá, e mensahe ta bai pone kabritu na man links, karné, sorry, karné na man links, kabritu na man drechi. Man robes. Di bèrdat? Dus e mensahe ta bai hasié i abo tin ku zon'é, so si no abo tambe ta wòrdu separá butá na man robes huntu ku e kabritunan. Pasobra Hesus di, Mi no konosé bo. So bo no hasié. Ta p'esei awe Dios ta yama nos, Wak, wak. Pa hopi hende awe ta bisa koi. No ta bèrdat? Hopi hende awe ta bisa, Ah, no, pero Dios mes ta bai separá. Like, Dios mes ta bai separá. Dios ke usa ami i abo pa presentá e mensahe ku ta bai hasi separashon. Ke men pregunta awe, pregunta den den kòrtiku. Si e testimonio direkto no wòrdu presentá, mi ruman, lo por bin un separashon manera mester ta pa nos bai kas? Pregunta. Sí òf nò? Si mi no predik'é, e por hasi su trabou? No. No. Imposible, tòg? No. Ta p'esei e enemigu, skucha bon, skucha bon, ta p'esei e enemigu a bin ku e lema ei, No papia, pasobra Dios mes lo separá trigu for di bagas. Keda ketu! Bo sa dikon? Pasobra e ke pa tantu esun ku ta pretendé di ta trigu i esun otro ku nan di ke ta bagas, e ke pa tur dos bai pèrdí. A mir'é? Pero Dios ke trese sakudimentu pa wak su segun ke ta trese e e seftamen sakudimentu dor dje mensahe direkto, hey, ami ku bo por spièrta bisa, he e, mi ta mi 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 ta na e banda robes, laga mi bòltu bai na e banda korekto. A mir'é? Dus e ta e ta stir nos op, e ta rouse, e ta lanta nos pa nos mira unda nos ta, pa nos por skohe. Pero si e mensahe no wòrdu prediká, anto kon mi ta hasi sa na kua banda mi ta te pa mi skohe? Bo mira e trampa dje enemigo ho? Trampa e ta, mi rumannan. Wake up! Trampa e ta. Pasobra enemigo no ke pa bo sa ken bo ta awe. E ke laga bo kere bo ta trigo, laga bo ta bagas, anto bo ta bai liña rekto pa fièrnu huntu kuné. Te ku e enemigo ke, wak? Tur kaminda tin trigo ku bagas. Pero bo mester sa ki bo ta awe. Ta solamente un mensahe tin, ku ta e mensahe di testigu fiel pa hasi bo komprondé bo posishon awe. Pero diabel di, Shh! Keda ketu. Ta iglesia di Dios. Bo mir'é? No papia. Ta iglesia di Dios. Dios mes lo hende. Ta profesia ta tòg? Pa nos tur bai pèrdí. Pero awe wake up, wak awo. E ta bisa, Preachers should have no scruples to preach the truth as it is found in God's word, let the truth cut. Ok, laga e bèrdat kòrta, nos no mester tin eskrúpulo pa presentá e bèrdat manera e ta wòrdu hañá, no den mi mente, sino den e Palabra di Dios. E ta bisa, I have been shown that why ministers have no more success. Not more success is they are afraid, kiko e ministers nan ta? Afraid, nan tin miedu di hurt feelings, fearful of not being courteous, and they lower the standard of truth and conceal if possible the peculiarity of our faith. Ati ta bisa, I saw that God could not make such successful The truth must be made pointed and the necessity of a decision urged. Bo a mir'é? And as false shepherds are crying peace and they are preaching smooth things, the servants of God must cry aloud and spare not and leave the result with God. Ke men wak mas kla, mi rumannan stimá, mi ta bolbe bisa atrobe, mi deseo ta pa e mensahenan aki yega tur kaminda, ok? Pa hende por komprondé e realidat awe ku mayoria di nos ta engañá. Mayo, mayo, mayoria di nos. So nos ta pens'é nèt kontrali. Tur hende ku ke, ku ke, ku ke, manera ta bisa ki nan cry aloud, grita duru, nan ta bisa no, keda ketu. Bo ta kontra, bo ta papia malu, bo ta kritiká, pero mester cry aloud, pasobra si no, manera ta bisa ki nan, e hendenan no realisá, e ta bisa bo mester hasi un kiko, I saw that God could not make such Successful. Ken? E ministernan ku ta predica smooth things, kosnan lali lali, mertar berdad, chip un pressing through den dje, djis pa nan bisa, ah, e homber aki e ta, e ta, e ta, e ta, e ta papia, e ta papia si. No, e no ta papiande si e no ta papiande completo. Ke men wak, no tin kuenti stroi un tiki springle ku un tiki bèrdat presente. Ok? Djis pa mi por pas bei di tur dos grupo, ha? Chip un bèrdat presente, dal un Zakeo den e palu. Chip un un tiki koki esinki, dal un Maria tin un lampi den su man. Dus, no, sea bo ta present'é kompleto òf no presentá nada, so bo no ta presentando nada tòg. Anto Dios ta bisando klaramente e hende ku ta hasi esei, ok, no ta successful. Pasobra dikon? The truth must be made kiko? Pointed. Kla. E mester apuntá and and the necessity of a decision urged. Mester saka desishon. A mir'é? Pasobra dikon? Wardadónan falsu ta krai, nan ta grita, Pas i siguridat! Aki bou bo ta yena spañó, ok? I bo por sigui mira, e ta bisa let the truth cut. Ok, te abou nan e ta bisa let the truth cutting. Ok, souiso e ta papia ki nan tambe ku bo mester presenta e bèrdat ku un ku ku un spiritu di Kristu si, bèrdat? No ku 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 rabia, ku spiritu di Kristu, ok, so si no e ta e ta pasobra wak te abou, nan mi laat mi lesa e parti tambe ta hopi importante. Those who know that they have a truth should not by use of harsh and severe expression give Satan one chance to misinterpret their spirit. A mir'é? Dus nos mester present'é, nos mester sa esei tambe. So si si nos ta presentá e bèrdat klara i raspá, nos mester sa tambe ku ei nos tin ku tresé den spiritu di Kristu, pasobra dikon diabel ta lur bisa, Bo a mir'é? Wak e, wak ku e ta papia. Ai no, e bròder ei no tin spiritu di Kristu. Ok, e hermana ei no tin e spiritu di Kristu den dje. Wak su forma di ekspresá. Wak su kara. Wak kon e ta trese. E ta trese manera ku un rabia. Kiko kiko. Dus enemigu, wak, souiso e tin ku buska un modo pa deskualifiká bo. Ta p'esei ta bisa bo, don't give chance, no duna Satanas chèns pa malinterpretá bo spiritu. Tanten ku bo ta reprendé, tanten ku bo ta korigí, tanten ku bo ta disipliná, tanten bo ta presentá bèrdat manera e ta. A mira, dus ta kona pa nos paga tinu awe kuné, ok? Christian calls for un, Christ calls for unity, but he does not call for unify on wrong practice. Bo a mira? Dus Cristo ta yama pa unidat, pero no pa nos uni den mal práktika. Kuenta unidat, ok? Djis Ekuméniko e ta, pero no unidat. Bo por uni solamente den kiko? Den bèrdat. Laat mi skep esaki. Ok. Wak e ta bisa kinan. Moises a yama piká na su nòmber. Ok, nos por resei linanan tambe. Bo por saka su screenshot. Éxodo 32, versíkulo 36 tambe ta mustra nos klaramente, ok, ku Moisesnan aki a splits e grupo den dos. Ok, esnan ku ta na e banda aki ku ta sirbi Dios, bòltu djakinanan, men ku Hesus a separá karné for di kabritu. Ok, Moisés tambe a hasié ora el a ba na pia di e seru. Pues pa bo mira, e bèrdat ta separá, e standarte ta separá. Anto akinan bo ta mira ke tu bai Moises a kima e altarnan, ok, el a kima nan, finalmente basha e e engaño abou, apostasia abou, esei ta e lider, e lider no ta sinta bisa no laga e kopas a bai, pero e lider ta basha, ta kima e bisé di oro, ok, anto el a te te bisé aki den patriarcas i profeta, pero ki Aron a hasi? Aron had courage to, wak e ta bisa? If Aaron had courage to stand for for the right irrespective of consequences, he could have prevent that apostasy. No mire? Dus si Aaron ta tin kurashi i el a para pa e kos, e por a prevení apostasia. Bo ta mira awor e plachi ku mi a kue den e prinsipio, prevení ta mihó ku lamentá. Dus wak kuantu hende a bai perdí. Ora bo resa Éxodo, ok, ora bo resa Éxodo 32, 26 bin abou, en wak akinan, si mi ta ñe aki den. Así, wak, versíkulo 28, 28, wak bisa, Asina e yu hòmbernan di Leví a hasi konforme e palabra di Moisés, i mas o ménos 3000 hòmber di e pueblo, sin konta muhé i mucha, a muri den e dia ei. Bo wak e? Kuantu kuantu el a muri? 3000 Mas o ménos 3000, e ke por ta mas, òf e por ta nèt un tiki ménos, a muri den e pueblo. Pa ki motibu? Pa Aaron su dilly-dally. Aaron no tabata firme. Aaron tabatin lombi gelatina. Aaron a laga e kos bai, e mes a bisa nan trese e renchi oro, trese nan konan, nan kadena ku nan konan, pa kima, pa smelt nan pa traha bisé di oro, ku e disko meimei di e dos kachunan ku ta representá e lei dominikal, e Sunday law, e sun worship ku nan a haña for di Egipto. Dus nan a traha e dios ku tabata un imágen di e dios falsu den Egipto, nan a traha un imágen di e bestia. E pueblo a traha un imágen di e bestia i Aaron a yuda nan trah'é. Ta p'esei hermano White a bisa ku den e fin di tempu ministernan lo para riba púlpito i urgi e miembronan pa warda djadumingu. Kua? Ministernan pentekostal? No, nan ta den rei kaba. Ken? Mormon? No, nan ta den rei kaba. Katóliko? A no, esei ta e basnan mes. No, e ta papiando di e pueblo di Dios mes. Ministernan den e pueblo di Dios lo urgi nan miembronan pa warda e djadumingu. Mi a kue poko dia e sita ei pa rumannan mira. Anto esei ta un ehèmpel di Aaron. Aaron a yuda nan pa lanta e e imágen dje bestia. Ku e disko meimei su dos kachunan ku ta representá e dios solo, adorashon di solo, e Sunday Law, e lider aki, Aaron, ku ta man drechi di Moises, ok, mes a guia e pueblo. Anto wak e ta bisa, If they had on, anto, ya, bo por sigui bisa, bo por sigui lesa bai. Mi ta bulele pa nos por gana, gana tempu. P'esei e ta bisa, The greatest want of the world is the want of men, men who will not be bought or sold, skucha bon, men who in their inmost soul are true to and honest, men who do not fear to call sin by its right name, men who whose conscience is as true as to the duty as the needle to the pole, men who will stand for right through the heavens to the heavens fall. Ke men di e nesesidat di mas grandi di e mundu aki ta kiko? E nesesidat di hòmbernan, la mi añadí muhénan tambe, ku lo no lo no wòrdu kumprá ni bendé, hendenan ku den nan den e mas íntimo eigen di nan alma ta onesto i berdadero, hende ku no tin miedu pa yama piká na nan nòmber korekto, hende ku nan den nan konsenshi nan ta asina fiel na e obra, na e trabou, manera e angua ta na e polo, hende ku lo para pa loke ta korekto, aunke shelu bin abou. Ke men di awe, mi rumannan stimá, segun ku nos ta kana yega, ok, manera bo bo por lesa akinan, bo por saka su screenshot, ok, mi no ta bai kue tur, sí, òf no, laat mi djis bisa esaki, segun ku mi ta kana pa nos por bai sera un beki, sí, laat mi djis kue esaki, so mi ta bai kana bai rònt af, ok. Anto wak, te abou na bèrdè, e ta bisa esaki, For Satan walks, works through the sinners in Zion to bring in strife and contention and difficulties, which make God's people a reproach and a shame to Christ Jesus. Wak. Net kontrali, wak. Tin benan ta bisa bo, p'esei mi a menshoná hoy, Tin benan ta bisa bo no trese e tipo di temanan aki vooral riba Zoom paso ya of mand'é riba YouTube paso hopi hende ta skucha, hopi hende no ta bai drenta den iglesia paso nan ta bisa ah nan mes ta papia malu di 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 nan mes denominashon, wèl nos no ta bai drenta den e denominashon ei. Skucha bon awe mi ruman, e koi tambe ta un engaño i un trampa dje enemigu. Dikon? Dikon? Wak. Si e iglesia, òf laga mi koe un ehèmpel, ku mi, mi ta koe personalmente, ku mi drenta un tienda hòrta, ok, ma na e poko tempu ei, jammer ku mi no tin e korant ei huntu ku mi awor, sino mi a bot'é riba screen pa rumannan, rumannan les'é. A sali anto dos bia, dos bia el a sali ku mi ta kòrda. Un di nan ta e bròder, dos, dos. Dos ruman di iglesia, mi no sa si esun a sali, pero tin un será den Piscala. Tin unu, un hóben tambe ku a bai será. Pero mi no sa si el a sali. Kontal, a sali grandi grandi den korant Extra ku kiko kiko nan a skibi dje, anto nan a skibi Adventista di shete dia. Den korant el a sali. Ruman a yega iglesia sin menshoná nòmber, pero ruman a yega, ruman a mira korant? Tin ruman aki den ku a mira korant ei? Dos be, do, awel bon, dos kaso ta tin kaminda e nòmber di Iglesia Adventista wòrdu menshoná den korant, na Papiamentu na Kòrsou. Anto esei ta trese un reproche riba Dios i su iglesia. Kiko e ta? Piká. Ta p'esei Dios ta reprendé i disipliná, pasobra si piká reina, si apostasia reina, ta e koi ta buta ku hende ta bisa mi no ke join. Kome e no ta ora ku un hende trese un mensahe pa spièrta hende pa hende bira for di piká na Kristu, no ta esei ta buta ku hende no ta drenta. Ta piká ta pone ku hende no ta drenta pasobra nan wak mi bisa ai no, hende aki ta ta pió ku hende di mundu, mi ta kere kaminda mi ta. A mir'é? Esei ta e realidat, anto nos diabel ta bòlta e ko, laga nos kere ku ah no, ta si bo papia hende no ta drenta, anto hende nan ta kere den piká ki Dubai. A mir'é? Keme enemigu tin hopi strategia awe pa mantené e pueblo den apostasia, Anto finalmente tur hende bai perdí. E koe ke? Mire, p'esei nos mester e lese kon aki Roman, mi no por bai den tur. Ok, wak ku hermano bai ta pone, I must speak kon plainly. We are reaching a time when just when a just standard of right and wrong, of honor and dishonor, of true and error is becoming a thing of naught. Wak ta bisa? True is falling in the street and equity cannot enter in the, ok, mi bai resa tur, pero speak plainly, Jeremiah tambe, bo por saka su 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 screenshot, ok, pa mi kana yega un kaminda ku nos ta bai ku nos ta bai kosa. Wak aki, segun nos ta bai sera, Dios su pensamentunan, mi ruman stimá, no ta nos pensamentu wak. Wak kon Dios a yama Joseph Bates. Ki Joseph Bates tabata ta? E tabata ta huntu ku William Miller un tempu. E tabata di un movementu ku yama Sabbatarian Adventism. E no tabata Adventista di dia ki kon ei, pero e tabata kaminda e tabata ta ei, el a el a studia, el a yega na konosementu di e bèrdat di di e Sabat. Oké? Ellen White tabata un metodista. Oké? Wardadó e djadumingu, e no tabata sa mas mihó. James White tabata ta parti di Christian Connection, e tabata un minister den e movementu Christian Connection. Ok, dus den otro palabra, si nos por djis ku enan tres so, tur tres a bin for di un otro liña. Mire? Niun di tres no tabata den e mes un, laga nos yam'é awaki, iglesia òf denominashon. Pero Dios den su obra maraviyoso, kòrda bon, wak e seftamentu e trio ku e bagas, Dios a trese nan huntu, formando despues asina e movementu di kual ami ku bo ta parti di dje awe. Bo a mir'é? Anto e ta bisao den Isaías 58, 5, Pasobra mi pensamentunan no ta boso pensamentu, ni boso kamindanan mi kaminda. Anto nos a studi'é siman pasá, mi ruman. Dios ta bai hasi algu grandi awe, mi ruman. I no ta e ko ku ami ta pensa òf abo ta pensa. Dios ta bai work out out of the box. Dios ta bai hasi un ko ku ta bai sorprendé tur hende. Su forma di traha rumannan ta otro, su forma di pensa ta otro. Ora nos ta kere ku e ta bin links, e ta bin rèks. Nos mester ta awake. Ok? Nos mester ta wake. Manera el a bisa, si nos keda ketu, right? E ta bai lanta piedranan mes ku ta bai tuma nos lugá, mi ruman. Tuma ami, tuma abo su lugá, ke men no ta kumbiní bo, nin kumbiní ami. keda ketu. Mi tin ku aktivá i prediká e testimonio direkto. Unda ku bo ta awe, si bo ta di iglesia di Bonam, iglesia di Traiseru, iglesia di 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 Amsterdam, iglesia di di Den Haag, whatever, unda ku bo ta, iglesia na Florida, unda ku bo ta, awe Dios ta bisa bo lanta riba i tene i bisa Señor, na mi e mensahe dje testigu fiel aki, yuda mi aplik'é promé den mi bida, ok, anto e ora mi por prediká ku ku poder, anto sin miedu, pasobra mi ke ta e hende awe ku bo ta usa, mi ke bira trigu. So mi sa ku tin bagas, pero mi no ke ta bagas, mi ke ta kiko? Trigu! I awe wak Dios tin hende tur kaminda. Ok, wak, wak, wak e plachi ku mi ta mustra rumannan aki. Dus den e sala di konferensia aki di iglesia, tin un hòmber sintá einan, kiko e ta? E ta den ignoransia. Ok? Pero djaya banda tin un hòmber banda di dje ku ta kiko? Jesuita. Bon sa mes, wak e. Ha? E otro djaya banda traidó. Bon sa mes, den meun, den meun iglesia. Ha? Otro djaya banda sinsero, pero den ignoransia. Djaya banda un otro disidido pa predica e berdad. Nan ta blow ante abou. Ok, un beki nan ta buli afó. E homber ku ta para einan na Mike, jesuita infiltrá. Ok, akinan e, e homber akinan sinsero pero engañá. Esun bani dje, e sa dje bèrdat, pero e stima plaka. Esun otro bani dje, el a el a el a wòrdu intrená pa jesuita. Ok, aki nanan, e pastor si predikando einanan. Ok, den iglesia sinta einan un ignorante, bagas. Otro sinta einan miembro sinsero. E pastor predikando òf ta laiko òf ta ansiano, mi no sa ken e ta, jesuita. Akinanan di e banki, sinsero pero di ignoransia. Kòrda wak e screen, mi rumannan ku ta riba telefòn, riba YouTube, mi ke men riba computer, pa bo komprendé ki mi ta bisa ta papiando akinan. Ok, miembronan fiel pero trigu, djaya banda jesuita, aki banda sinsero pero engañá. Dus tin diferente tipo di hende den iglesia, pero ta e mensahe so por bai trese separashon aki i lo e bai trese, pero na kua banda mi ta? Ok? Wak e, tur kaminda ta pop pop, Dios si ta mira kurason, presis ken ta ken, Dios sa ken ta trigu, e sa ken ta bagas, diferente hende den diferente kaminda den iglesia, pero e mensahe ta bai trese e separashon. Wak e, e mensahe, wak e, wak e, wak e, wak e, wak e parti aki, mira, straño ke no ta play, ta nada, ta tin un video den banda e no ke play, pero ok, ok, wak e ta bisa, 1 Korintios 14 pa nos bai yega final, ocho te ku nuebe, ta bisa, pasobra si e trompèt no produsí un zonido kla, ken lo prepará pa guera? Asina boso tambe, si boso no papia ku boso lenga palabranan kiko? Komprendibel, kon hende por sa kiko ta wòrdu papiá? Boso, boso lo papia komo si fuera ta den aire boso ta papia. Awor e estudio no a kaba, pero mi ta want'é akinan, pasobra mi a mira ora ta bai. Anto yora mi ke duna espasio na hende pa nan por duna nan feedback. Si e trompèt no duna zonido kla awe, ken lo prepará pa guera? I nan nos ta sera awe, laga nos sera den un orashon. Nos ta resa, Tata di amor, awe mehinte mèrdia, Señor, nos yama Bo danki, o Tata, di a spièrta nos un bia mas awe. E zonido kla aki, Señor, e trompèt, e tin di zona pero ku un zonido kla i komprendibel. Tata di amor, nos sa, Señor, ku hopi be Abo ta mira nos kurason, Tata, ku hopi be nos ke si. Tin hopi di nos ku ke present'é, pero Señor tin be pa no, pa no, pa no, pa miedu, òf kisas kiko hende lo pensa di nos, òf kon nan nan lo bai label nos, òf kon tur esakinan, Señor, nos ta flakia den presentá bo mensahe. Òf tambe, Señor, tin be nos ta present'é pasobra nos nos tin e kurashi. Pero Señor nos ta present'é ku un spiritu inkorekto, di kual e enemigu ta haña chèns di mustra dede riba nos i deskualifiká e mensahe di e testimonio direkto. Pero Señor yuda nos pa nos keda den balansa, pa nos no trèk muchu na links bai den e ekstremo òf bai muchu bou di e norma ku e mester ta. P'esei, o Dios Tata, yuda nos mantené nos den e balansa korekto i tambe yuda nos bib'é tambe, no solamente predik'é, pero tambe bib'é pa asina e mensahe tin efekto, pasobra e hendenan lo mira ku en bèrdat esaki ta predik'é pero e ta bib'é. P'esei, o Tata Santu, kada un di nos, inklusivo mi mes, tin mester di bo forsa pa biba e koki, Señor, pa pa predik'é, pa hasié, pa pa hasi kon manera abo ke. P'esei, o Dios, benshoná kada ruman ku ta aki den, Tata di amor, i tambe nos ansianonan, unda parti ku nan ta, nos laikonan, o Señor, lidernan di misionero i i pastornan di iglesia, presidente i administradónan, Señor, nos ta resa pa kada un di nan individual awe. Abo konosé nan. Bo sa ken nan ta. Bo konosé nan kurason. Bo sa ken ta sinsero si òf nò. Pero, Señor, esei abo sa. Pero Tata nos ta resa pa nan, pa kaminda nan ta, Señor, nan tambe por haña e spiritu misionero, e spiritu korekto pa presentá e testimonio direkto. Promé, Señor, ku aprobashon sera. Promé ku bo terminá e obra pa nan por hala bin aden, disidí pa ta na bo lado, Tata, e lado viktorioso. P'esei, o Dios, Dios keda ku nos. Nos ta pidi i Tata, Promé ku nos sera, permití e video aki o tata bai tur kaminda pa e yega na e hendenan Señor ku bo ke spierta lanta for di soño. I laga nan tuma e estudio aki no komo un krítika, no komo un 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 batimentu di bo iglesia, pero si nan por mir'ele den e spiritu korekto ku e mensahe ta simplemente un mensahe di spiertamentu pa nos por lanta i hasi e obra pa nos por bai kas i biba ku bo eternidat. Danki, o Dios, nos a gradisí bo, Tata, den e nòmber di Hesus. Amen. All right.